Gladys Putri. Terpret. Kenapa itu ya? Ambil. Ada slime spon. Ambil teh. Sudah dapat teman. Yuk kita video lagi. Ambil. Ini saja video. Teman-teman, ini dia. Nih. Dada nama-nama ini apa sih? Apa tuh ini? Namanya Panda Unicorn. Kenapa taruh situ? Ambil. Karen kasih. 3. Aku ambil dulu ya sepisinya. 3. Udah dapat. Nggak boleh disembel-sembel gitu lagi ya. Ayo cari, ambil lagi. Kita ambil lagi ya teman-teman. Nah ini. Namanya apa? Arbi. Lihat. Ini lemnya hampir lepas. Ya dek. Kita beresin dulu ya. Ya dek. Iya. Nih udah diberesin. Terus ada nih. Namanya monster hijau. Coba lihat. Coba taruh di bawah. Coba sih. Bagus ya teman-teman. So crazy, yes? Monster balloon. Ada comel terus. Dia ngarang-ngarang nama, padahal namanya bukan. Spice Burns. Panda Bear namanya. Terus ini ada. Ini sudah coba kita bacain. Namanya Relay. Ada Lau. Sampai sini. Abis ini udah selesai ya teman-teman. Jangan lupa subscribe. Nanti kita lanjutin ya dek. Coba lihat. Masukkan 1, 2, 3. Bisa hitung ya. Iya. 4, 5, 6, 7. Tuh dia anaknya. Ayo taruh. Bisa hitung. 3. Ngarang teman-teman. Udah habis. Nyulun. Taruh dulu, bereskan. Ya, udah diberesin. Sini coba. Gini nih deh caranya. Nah, selesai. Bye-bye.